problema. Ah. Mida? Mida? Täna uuendasin veel. Täna uuendasin veel. Ei, tilkagi. Mida ta lohjemad? Lohjemad? Meil ei ole, aga ei kannata kangema. Tõmbe tikku sisse poole. Mina tuleb mängu. Kus ma istune?
praktikaga. Ja see on pakku täiega sisse, jah. Ma küll ei taha. Äkki too ustik pole. Kus sa võtsid? Mikä? Mida? Kus sa ole mulle poole uue tikuga? Kuskil nii sikkale jahu. Võtan igaks juks kaks tikku. Võtan igaks juks kaks tikku. Võtan minu rõnu ei meeldi. Kuule, ema, tule appi. Ema ei tea, kus sa oled. Aga äkki teab.
Ma spieghi invece la sera. Mi spieghi tu da Dauri, curata. Dauri, mi spieghi tu dai. Mister Gordon, te qui con uno. No, no, no. No, che lo so più. Ma siamo in cookie! Ma siamo in cookie!
Jenni, sa ära hüppa! Ma panen siis jah üle, ma tõen kohta, et ma ei tõuse. No, mis pea olen? Siin tuleb püssis olema. Tõuke laiem! No, lase lähti! Sa oli meelega! Ah, me niigi ole! Kõik me! Üks, saaks kolm! Sitronit on ka vaja. Ea oli või? Üks pool tundi kõige rohkem teeme viis minuut. Ta ei vasta. Aga ma olen siia suurem nakkunapina oski suurem nakkunapina. Kaks kolm tundi tead. Ai, see on ka rimastik. Ei või, tegi peale lihtsalt see. Kas sa jood lihtsalt seda? Jaa. Kas sa südab läheb siin? Läheb, läheb. Siin on kuristada. Vist on juba uuega. Võtime kümme uksed. Siis ei lihtsalt kõige tõhe. Siis ei ole. Ei ole, see on... Anti, kui sidrunit ei ole või? Ma ei tea. Ma läks toob Taavi kui. Siin, ma võtan. Ma võib, kui Taavi tuleb. Ma siin kätte. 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 Ma siin kätte.